יעצט האלט מיר דא דף י"ז עמוד ב', און איינע פון די list פון די מענטשן וואס האבן זיי האבן געטון די עבודה, די עבודה פסול, איז געווען א כהן וואס טראגט נישט קיין בגדי כהונה, און די נושא פון די גאנצע דף היינט, און פון די דף היינט, כ'ווייס נישט צו מארגן, ניין, די דף היינט, איז בגדי כהונה. א כהן, again, so די key word פון די היינטיגע דף איז מחוסר בגדים. מחוסר בגדים איז א כהן וואס טראגט נישט קיין בגדי כהונה, אדער אפילו ער טראגט בגדי כהונה, חוץ פון איינע פון די בגדים, איז דאס הייסט א מחוסר בגדים. ער טוט עבודה, די עבודה פסול. מ'וועט האבן כמה וכמה לימודים, מ'וועט זען פארוואס מ'דארף יעדער איינער. זאגט די גמרא מנלן, דף י"ז עמוד ב', מנלן אז אז מען דארף אז א כהן וואס מחוסר בגדים איז עבודה פסול. אמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן מתו בי משום דרבי אלעזר ברבי שמעון דאמר קרא והגדת אותם אבנט אהרן ובניו אז עס טוט אנטון דעם אבנט אויף אהרן ובניו וכבשת להם מגבעות און עס טוט אנטון די מגבעות והיתה להם כהונת עולם והיתה להם כהונה לחוקת עולם. און זאל ס'וועט זיין פאר זיי א כהונה. וואס הייסט ס'וועט זיין פאר זיי א כהונה? זיי זענען דאך כהנים. שטייט דא, בזמן שבגדיהם מלאים כהונתם עליהם. אין בגדיהם מלאים, אין כהונתם עליהם. ווען הייסט ער א כהן? ווען איז והיתה להם כהונה? ווען ווערן זיי א כהן? נאכדעם וואס זיי טראגן די בגדי כהונה. אבער ווען זיי טראגן נישט קיין בגדי כהונה זענען זיי נישט קיין כהנים. איז א כהן איז בעצם אזוי ווי א זר, right? דאס איז די idea. אזוי ווי א זר וואס טוט עבודה זרה די פסול כנ"ל, וואס אונז האבן שוין געהאט א גאנצע עמוד אדער א גאנצע בלאט וואס האט אונז געזאגט אז אז ווען א זר טוט עבודה איז ער מחלל די עבודה, אז אזוי אויך איז ווען א כהן טראגט נישט די בגדי כהונה איז ער א זר, והיתה להם כהונה נאר בזמן שבגדיהם מלאים כהונתם עליהם, און ממילא אזוי ווי א זר איז מחלל די עבודה איז א כהן אן די בגדים מחלל די עבודה. זאגט די גמרא אזוי, והא מהכא נפקא מהתם נפקא, איך האב א אנדערע פסוק וואס איך ווייס די זעלבע זאך, דתניא, מנין לשתוי יין שמבעט חולין, ווי אזוי ווייסן אונז אז א שתוי יין, דאס מיינט א שיכור, איינער וואס האט געטרינקן וויין אויב ער טוט עבודה איז די עבודה פסול, תלמוד לומר יין ושכר אל תשת, ס'שטייט יין ושכר אל תשת אז מ'טאר נישט טרינקען קיין וויין, עס שטייט שפעטער אלא להבדיל בין הקודש ובין החול, אז אז מ'דארף צווישן שיידן צווישן די קודש און די חול. נו, וואס זעסטו? אז אז יין ושכר אל תשת איז איז אויב איינער טוט די עבודה אין א אופן ווי כ'האב דיר געזאגט אז מען טאר נישט, איז דאס איז חול. דאס איז להבדיל בין הקודש ובין החול, וועגן דעם טאר מען נישט טרינקען קיין וויין. איז פשט אז דיין חול זאכן קענסטו טרינקען ווען די ווען ווען קענסטו טרינקען וויין, אבער די פאטשקעסט אין קודש טארסטו נישט טרינקען קיין וויין. וואס שטייט דא אז א כהן וואס טוט די עבודה שיכור'ערהייט איז די עבודה עבודה פון חול. דאס מיינט אז ער איז מחלל די עבודה. טרינקען וויין מאכט אן עבודה פון קודש צו חול. איז אז דאס איז איינער וואס טרינקט וויין. נו, שלא רחצו, מחוסר בגדים, ושלא רחצו ידיים ורגליים מנין, וויאזוי ווייסטו אז די זעלבע זאך, די חול, די זעלבע חילול געשעט אויך פון א כהן וואס האט נישט געמאכט קידוש ידיים ורגליים ביי די כיור, און ער האט, אדער ער טראגט נישט קיין בגדי כהונה, תלמוד לומר חוקה חוקה לגזירה שווה, אז ס'איז דא א, ס'שטייט חוקת עולם ביי די אלע דריי פלעצער, און מאכט מען א three way. גזירה שווה, חוקה חוקה, ס'שטייט חוקה חוקה ביי שיכור'ן, און מאכט מען א גזירה שווה פון קידוש ידיים ורגליים צו יין ושכר, מאכט א גזירה שווה חוקה חוקה פון בגדי כהונה צו צו יין ושכר, און אזוי ווייסטו אז די אלע דריי זאכן איז בין הקודש ובין החול זענען מחלל די עבודה. קומט אויס איך האב א beautiful מקור א גזירה שווה no less וואס זאגט מיך אז מחוסר בגדים איז די עבודה פסול, וואס דארף איך האבן די כהונה? די אנדערע פסוק, זאגט די גמרא, אם היתה הוה אמינא, הני מילי עבודה דזר חייבא עליה מיתה, אבל עבודה דאין זר חייבא עליה מיתה, אימא לא, ווען איך האב ווען נאר די פסוק פון והיתה להם כהונה, ווען I'm sorry, פארקערט, ווען איך האב ווען נאר די פסוק פון יין ושכר, וואלט איך געזאגט אז וועלכע עבודה איז. וועלכע עבודה איז פסול איז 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 מען מחלל די עבודה, so יין ושכר, די הלכה איז אז א כהן וואס טוט די עבודה שיכור'ערהייט איז מחויב מיתה, אזוי ווי מ'זעט ביי נדב ואביהוא, יא, די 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 פסוקים דארט זענען בהמשך צו די פרשה פון נדב ואביהוא, איז דארט שטייט ולא תמותו אז דאס, יעצט דאס איז נאר ביי specific עבודות, די גמרא לערנט ארויס, ווען מ'קומט דארט אן. ס'איז actually נישט דא, ס'איז מסכת יומא, אז דאס איז אויף specific עבודות, דער חיוב מיתה איז נאר אויף ווען א כהן טוט עבודה שיכור'ערהייט איז נאר אויף specific עבודות. זייער גוט. so יעצט ווען דו לערנסט ארויס א גזירה שוה פון דארט, אז לאמיר זאגן מחוסר בגדים איז פסול לעבודה, איז דער מחוסר בגדים גייט נאר זיין. מחלל'ן זיין די עבודה ווי ער איז מחיוב מיתה ווען ער טוט די עבודה שיכור'הייט. יעצט, די אמת איז אז ער איז מחלל די עבודה, די שיכור, אפילו נישט נאר מיט די פיר עבודות. די חיוב מיתה איז נאר ביי יענע פיר עבודות, אבער איך וואלט געזאגט ווען איך לערן ארויס מחוסר בגדים פון שתי' יין, חיכו חיכו, זאג איך דיך אזוי, אז ווען איז א שתי' יין, אזוי וואלט איך געזאגט, אזוי וואלט איך געזאגט אזוי, אז ווען איז א שתי' יין, איין מינוט, גיב מיך א מינוט, לאמיך קוקן אין די משנה. ניין, ס'קען זיין טאקע אז שתי' יין איז נאר טאקע פסול ביי יענע פיר עבודות און נישט אין די משנה. so וואלט איך געזאגט אזוי, ווען איז די, ווען איז, ווען איז א מחוסר בגדים איז עבודה חיל, חול, דאס איז נאר ווען א שתי' יין איז מחויב מיתה. דאס איז ביי די פיר עבודות. אבער וויאזוי ווייס איך קבלת הדם? לאמיר זען א דוגמא. דאס איז דאס די נושא פון אונזער פון אונזער פרק. כל הזבחים שקיבלו דמם. יעצט קבלת הדם איז א שתי' יין נישט מחויב מיתה. איז אויב אזוי, פיין, איז אפשר מחוסר בגדים איז אויך כשר. וועגן דעם דארף איך אן אנדערע מקור פון כהונה. קוק אינעווייניג. אם איז אמר מנין לעבודה זרה חייב עליהם מיתה. איז דעמאלטס איז א עבודה וואס א זר איז מחייב מיתה. וואס דעמאלטס איז א שתי' יין פסול די עבודה. יא, יא ווייל וואס געשעט ביי שתי' יין? ס'ווערט א חול, יעצט ס'ווערט א זר, איז די נושא פון שתי' יין איז אויב מ'טוט די עבודה אלס א שתי' יין איז מען מחיוב מיתה, איז מ'קען דאך נאר זיין מחיוב מיתה יא וואס געשעט? again א כהן וואס איז אנגעטרינקן ווערט א זר, לכאורה, להבדיל בין הקודש בין החול, איז ער ווערט א זר, איז ער ווערט א זר, איז פיין, איז דעמאלטס איז ער subject to די laws פון א זר, און דאס איז נאר ביי די פיר עבודות און נישט ביי די אנדערע עבודות. איז אין וועלכע פיר עבודות? רשי גיבט א list, רשי זאגט פיר עבודות, ארבע עבודות, זריקה, הקטרה, ניסוך המים און ניסוך היין. פיין. איז אויב אזוי וואלסטו געמיינט אז אז ס'איז נישט דא קיין מחוסר בגדים, איז וואס זאל מען טון? זאגט די גמרא, קא משמע לן, האסטו האסטו נאך א מקור, וועגן דעם האבן מיר צוויי מקורות. אז אז ווי הייסט עס? מיר נעמען מיט צוויי מקורות, beautiful, so מ'האט אזוי, מ'האט איין מקור חוקה חוקה, חוקה חוקה זאגט אז אז אזוי ווי א שתי' יין, אזוי ווי א שתי' יין איז פסול איז ער אויך, נו האסטו נאך א מקור, האסט א מקור פון כהונה, נאכאמאל, א זר וואס טוט די עבודה, ביי any עבודה איז די עבודה פסול. ער איז נאר נישט מחיוב מיתה ביי יעדע עבודה. so, יא, א זר פארקערט, די ערשטע זאך אין אונזער משנה איז געווען א זר, א זר וואס טוט עבודה איז פסול, און אפילו יעצט לערנען אונז נאך אלץ ארויס פון א זר, ווייל אונז זאגן בזמן שבגדים עליהם כנסם עליהם, בזמן שאין בגדים עליהם אין כנסם עליהם. אבער די זאך איז ווען איך לערן נאר ארויס פון שתי' יין וואלט איך געזאגט אז מ'איז נאר מחיוב עפעס מחיוב מיתה. פיין, דאס איז א צווייטע זאך. איז וועגן דעם איז דא אויך די מקור פון די פון די בגדי כהונה בזמן שבגדים עליהם. זאג מיר אשכח מחוסר בגדים שתי' יין מנלן, וויאזוי ווייסטו אז א שתי' יין איז פסול די עבודה אפילו בדבר שאין זר מחויב עליהם מיתה? זאג מיר אסור חוקה חוקה מחוסר בגדים, מען מאכט יעצט א reverse גזירה שווה, ווייל אונז האבן דאך יעצט established א האלבע second צוריק אז פון עבודת מתנה, פון נישט פון עבודת והיו להם לכהונה, האבן אונז established אז א מחוסר בגדים איז די עבודה פסול אפילו בדבר שאין זר מחויב מיתה. יעצט איך האב א איך האב אן existing חוקה חוקה גזירה שווה, so יעצט גיי איך צוריק ארויסלערנען די אנדערע וועג פון מחוסר בגדים ארויף אויף שתי' יין, אזוי ווי א מחוסר בגדים איז די עבודה פסול אפילו בדבר שאין זר מחויב מיתה, איז אויך א שתי' יין די עבודה פסול בדבר שאין זר מחויב מיתה. זאגט די גמרא והא תנא ולהבדיל, אבער דו האסט מיר געזאגט א מינוט צוריק אז אז א יין ושכר ווייסטו אז די עבודה איז פסול פון להבדיל, נישט פון די גזירה שווה וחוקה חוקה. זאגט די גמרא, קא נסיב לה מקמי דליכא גזירה שווה. והתנא להבדיל. קנאו סבלא, זאגט די גמרא דאס איז מקמי דלייקן גזירה שווה. אז פאר אונז האבן מיר געהאט די גזירה שווה וחיכו חיכו, האט מען האט מען געלערנט דאס אז א שתי יין איז פסול די עבודה מחלל across the board האבן אונז געלערנט פון להבדיל, אבער יעצט האבן מיר חיכו חיכו, יעצט דארף מען שוין נישט צוקומען, בעצם וואס גייט דא אויסקומען צום סוף? בעצם גייט אויסקומען אזוי. אונז האבן completely געדרייט די זאך אויפן קאפ. יעצט, איך פרעג דיך היינט, וויאזוי ווייסט אז א שתי יין וואס טוט די עבודה איז עבודה פסול, איז די הלכה איז חיכו חיכו פון מחוסר בגדים. קיצור, מחוסר בגדים איז די source. די מקור וואס אונז האבן יעצט געזען, איך מיין דאס גייט די גמרא יעצט פרעגן. יא, זאגט די גמרא, והתניא מחוסר בגדים מיט די גאלד משתי יין. okay, איז אביסל confusing, לאמיר דא אוועקשטעלן. אונז האבן אונז האבן provided, פשוט איך גיי פארציילן דברים כהווייתן וואס איז געשען דא אין די גמרא. אונז האבן provided א מקור ווי אזוי ווייסט אז מחוסר בגדים איז פסול די עבודה. האבן מיר געגעבן א מקור, בזמן שבגדים עליהם, כהונתם עליהם. זאגט די גמרא איך האב א גזירה שווה חיכו חיכו, וואס לערנט ער אויס מחוסר בגדים פון שתי יין? שתי יין איז די תורה מגלה אז להבדיל בין הקודש ובין החול, איז דארט איז די תורה מגלה אז א שתי יין איז עבודה פסול. און פון דארט לערן איך ארויס חיכו חיכו אויף מחוסר בגדים, דארף איך נישט האבן די מקור פון כהונה, די פריערדיגע מקור. זאגט די גמרא דארפסטו יא, ווייל ווען איך וואלט נאר געהאט די מקור פון חיכו חיכו, וואלט איך געזאגט אז ס'איז subject צו א שתי יין וואס רעדט פון א חיוב מיתה, און וואלט איך געזאגט אז ס'איז נאר אז סיי א שתי יין איז נאר פסול די עבודה ווען א זר איז מחויב מיתה, און סיי מחוסר בגדים איז אויך נאר פסול די עבודה ווען א זר איז מחויב מיתה, און דאס איז פיר specific unique עבודות, און כל הזכים שקיבלו דמים למשל קבלה per se וואלט וואלט געווען כשר סיי א מחוסר בגדים און סיי א שתי יין, וועגן דעם האב איך א מקור אז ער איז בכלל נישט קיין כהן. שתי יין, אבער ניין, כ'האב אפילו נישט קיין מקור אז ס'איז אסור. די גאנצע מקור איז נאר דא? די גאנצע מקור איז ביי מיתה דארט. so איז שתי יין וואלט בכלל געווען בסדר. יעצט, שתי יין איז נאך אלץ בסדר. אונז האבן נאכנישט געטאטשט שתי יין, ווארט, האלט אים דארט. so יעצט זאגט די גמרא, ווען איך האב ווען נאר די מקור פון שתי, ווען שתי יין איז די מקור פון אלעס, וואלט יעדער איינער נאר געווען פסול, meaning יעדער איינער וואלט מחוסר בגדים און שתי יין נאר געווען פסול בזמן שזר מחויב מיתה. האב איך יעצט א מקור וואס זאגט אז מחוסר בגדים הייסט א זר אן קיין בגדים, איז אויב אזוי, אזוי ווי א זר איז מחלל די עבודה, איז א מחוסר בגדים מחלל די עבודה, און יעצט אז איך ווייס שוין אז מחוסר בגדים מחלל די עבודה קען איך ארויסלערנען שתי יין פון מחוסר בגדים אז א שתי יין איז מחלל די עבודה across the board, אפילו נישט נאר ווען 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 א זר מחויב מיתה. פיין. יעצט זאגט די גמרא, קומט אויס ווי אונז שטיי מיר יעצט, אז די מקור פון שתי יין, אז א שתי יין איז פסול לעבודה איז פון מחוסר בגדים. די תנא אין די ברייתא זאגט פונקט פארקערט, די תנא אין די ברייתא זאגט אז ס'איז דא א source, להבדיל בין הקודש ובין החול, און פון דארט לערן איך ארויס מחוסר בגדים, נישט vice versa. זאגט די גמרא, okay, הכי קאמר. מנין שלא נחלקו בין מחוסר בגדים לשתי יין וואס לא רחצו ידיים ורגליים, תלמוד חכם חיכו חיכו לגזירה שווה. אז ניין, די מקור איז מחוסר בגדים, די מקור איז נישט שתי יין. נאר וואס ער זאגט וחיכו חיכו איז, אז ווי אזוי ווייסן, ווי זעט מען אין די תורה, אז א הלכה וואס די תורה מגלה ביי איינע פון די דריי פלעצער גייט זיין subject צו אלע פון זיי, און ממילא, אין הכי נמי, ס'איז דא, און. at this point דארף איך גארנישט שוין נישט ארויסלערנען פון שתי יין, אבער די גזירה שווה חיכו חיכו איז נישט אז מ'גייט ארויסלערנען חיכו חיכו מחוסר בגדים פון שתי יין, ניין, חיכו חיכו איז מגלה אז whatever די תורה מגלה ביי איינע פון די פלעצער גייט מען זאגן across the board, און היות די תורה מגלה ביי מחוסר בגדים ביי די אבנט מיט די מגבעת והיתה להם כהונה אז בזמן שבגדים עליהם כהונתם עליהם אין בגדים עליהם אין כהונתם עליהם קען מען דאס עקספארטן יעצט פון דארט צו שתי יין אז שתי יין גייט זיין פסול across the board. זאגט די גמרא אבער למעשה להבדיל למה לי? וואס טוסטו מיט להבדיל? ווייל אונז האמיר א מקור ביי שתי יין, אז ביי שתי יין אליינס שטייט להבדיל בין הקודש ובין החול, און למעשה יעצט ignore מען אונז דעם מקור אינגאנצן, ווייל איך דארף עס נישט האבן, איך ווייס עס anyway פון חיכו חיכו פון מחוסר בגדים, איז אויב אזוי להבדיל בין הקודש ובין החול וואס שטייט ביי שתי יין איז אינגאנצן איבעריג. זאגט די גמרא, ביסט גערעכט אבער ס'איז לכדרב, דרב, למוקם אמורא עלי מיום טוב לחבריי משום שכרות, אז רב, ווען רב איז געווען שיכור האט ער נישט גע'פסק'ט הלכות, אז די אמורא דער וואס זאגט די הלכות, איז נישט געגעבן שיעור, ווען רב איז געווען שיכור, נישט נאר ווען געווען שיכור, יום טוב האט ער נישט געגעבן שיעור, ווייל יום טוב איז דא א חיוב צו טרינקען, און להבדיל בין הקודש ובין החול. און ממילא ווען איינער איז אנגעטרינקן קען ער נישט מבדיל זיין בין הקודש ובין החול, און וועגן דעם ווען ער גייט פסק'נען חייב, פטור, מותר, אסור, די אלע זאכן קען מאכן טעותים, להבדיל בין הקודש ובין החול, איז ווען ער איז שיכור יין ושכר אל תשת, איז טאר מען נישט פסק'נען. פיין, איז beautiful. איז ווען איך פרעג אייך, ווי לערן איך ארויס אז מחוסר בגדים, און by the way אין parentheses, נישט נאר מחוסר בגדים, שתי יין, לא קידש ידיים ורגליים, קענסט צומאכן די parentheses, איז ווען איך זאג דיך אז אז א מחוסר בגדים איז איז מחלל די עבודה אזוי ווי א זר, ווי אזוי ווייסט עס? די מקור איז פון ניין, exactly נישט. פון והיתה להם כהונה. והיתה להם כהונה, דארט ווייס איך עס, בזמן שבגדיהם מלאים כהונתם מלאים, בזמן שאין בגדיהם מלאים כהונתם מלאים. פון דארט גיי איך אים עקספארטן דורך חוקה חוקה צו יין ושכר און צו ידיים ורגליים. יעצט זאגט די גמרא, אכתי מהכא נפקא, מ'לערנט ארויס פון והיתה להם כהונה, מהתם נפקא, איך האב נאך א מקור, ונתנו בני אהרן הכהן בכהונה. פארוואס דארף שטיין בני אהרן הכהן? יעדער ווייסט ווער אהרן איז, דארפסט מיר נישט זאגן הכהן. איז הכהן מיינט בכהונה. ללימד על כהן גדול שלבש בגדי כהן הדיוט בכהונה מיינט יעדער איינער אין זיין lane, יעדער איינער אין זיין כהונה, אז אהרן דארף האבן זיין כהונה, דאס מיינט אז א כהן גדול שלבש בגדי כהן הדיוט ועבד אבער דאס איז פסולה. נו, זעסטו שוין דא אז יעדער איינער דארף טראגן אין זיינע בגדים, אזוי ווי אהרן הכהן ווען ער טראגט נישט קיין ציץ, לאמיר זאגן, אדער אפילו ער טראגט נישט אלע אנדערע בגדי כהונה, איז די עבודה פסול. אזוי אויכעט, meaning, דא דא אין די פסוק שטייט אז די כהן גדול טראגט די בגדים פון א כהן הדיוט, איז די עבודה פסול. חוץ פארשטייט זיך ווען יום כיפור, די צוויי מאל וואס ער גייט אריין אין די קודש קדשים. וואס דעמאלטס אויך לאו דווקא איז עס בגדי ס'א מצנפת, דאס א מגבעת, דאס א אבנייט, וואס האט יא שעטנז, די אבנייט וואס האט נישט שעטנז, פיין. געוואונען. א כהן גדול וואס טוט די עבודה מיט די בגדים פון א כהן הדיוט, איז עבודתו פסולה. נו, איז אין די same token ווייסטו אויך אז א כהן הדיוט וואס טראגט ווייניגערע בגדים איז אויך פסול. דאס איז די idea, יעדער דארף בלייבן אין זיין lane. איז אויב די תורה מגלה יענץ וואס דארף איך האבן די די והיתה להם כהונה? זאג מיר אי מהתם, הוה אמינא הני מילי עבודה דמעכבא כפרה. אבל עבודה דלא מעכבא כפרה לא, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען יענע יענע פסוק וואלט איך געזאגט אז נאר אן עבודה וואס ווען ס'וואלט נאר געשטאנען די ערשטע פסוק והיתה להם כהונה וואלט איך געזאגט אז ווען ווען איז א כהן א זר ווען ער טוט די עבודה ווען איז א כהן א זר און פסול מחלל געפערליך, אדער זאג אביסל בעסער, ווען האט א כהן א חיוב צו טראגן בגדי כהונה? דאס איז נאר אן עבודה וואס וואס מאכט קאלע די גאנצע עבודה, לאמיר זאגן קבלה, זריקה, הולכה, די עבודות זענען מעכב די כפרה, אבער אן עבודה וואס איז נישט מעכב די כפרה, meaning אפילו מען האט עס נישט געטון, איז נאך אלץ די עבודה כשר, וויאזוי ווייס איך אז א כהן איז מחיוב צו טראגן בגדי כהונה דעמאלטס? זאג איך א כהן ונתנו בני אהרן הכהן אש, וואס דער חיוב אש איז נישט מעכב די כפרה, ווייל גאנץ גאנץ הקטרת אברים איז נישט מעכב כפרה, יא ווייל אונז האבן דאך אונז ווייסן מיר דאך אז די זריקת הדם איז מכפר, איז נאך זריקת הדם איז אלעס עס איז נישט extra credit ווייל מען מוז עס טון, אבער אויב מען טוט עס נישט איז נישט נישט עק וועלט. איז וויאזוי ווייסטו אז א כהן ווען ער גייט טון אן עבודה וואס איז נישט מעכב די כפרה, לאמיר זאגן ער גייט לייגן א אש אויף די מזבח, וויאזוי ווייסטו דעמאלטס דארף ער גיין בגדי כהונה, און אויב גייט ער נישט בגדי כהונה דעמאלטס איז ער ממש א זר און עס איז ממש געפערליך, און די עבודה איז נישט פסול ווייל עס איז נישט שייך צו פסל'ען אן עבודה אז וואס ווען דו טוסט ווען נישט די גאנצע עבודה, it wouldn't make a difference. אבער נאכאלץ, ס'איז א חיוב, מען מוז עס טון. ס'איז א מצוה. וויאזוי ווייסטו אז ווען א כהן טוט די מצוה מוז ער גיין, איז ער מחיוב צו גיין בגדי כהונה? תלמוד לומר ונתנו בני אהרן הכהן אש. so, וועגן דעם דארף איך האבן ביידע. בכהונה, יא, ונתנו בני אהרן הכהן. בני אהרן הכהן זאגט איך בכהונה אז יעדער אז אז ער מוז גיין די בגדים וואס ער דארף גיין. זאג מיר ואכתי כ'האב א אנדערע פסוק מהכא נפקא, די לערנסט ארויס פון והיתה להם כהונה בזמן שבגדיהם מלאים כהונתם מלאים, מהתם נפקא, וערכו בני אהרן הכהנים את הנסכים. הכהנים בכהונה. אה, זייער ענדליכע idea. אז אז די א כהן הדיוט, אז ס'שטייט אז מ'לייגט ארויף די אברים אויף די מזבח, מ'איז מקטיר די אברים. מ'מקטיר די אברים again, כנל, הקטרת אברים איז דאך א עבודה שאינה מעכבת את הכפרה, און דא איז דא א גילוי אז וואס? בכהונתם, אז הכהנים, בכהונתם, אז די כהן, נישט נאר די כהן גדול דארף בלייבן אין זיין lane און ער דארף טראגן אלע בגדי, אכט בגדי כהונה, מכאן לכהן הדיוט שלבש בגדי כהן גדול ועבד עבודתו פסולה, אז אויב א כהן הדיוט טראגט אכט בגדים איז די עבודה פסול. נו, איז די idea פון יעדער איינער בלייבן אין זיין lane און ממילא אויב די כהן הדיוט טראגט ווייניגער אדער מער אדער די כהן גדול טראגט ווייניגער אדער מער איז די עבודה פסול, שטייט שוין און נישט נאר ס'שטייט שוין, ס'שטייט שוין אפילו ביי עבודה וואס איז נישט מעכבת את הכפרה ווייל ס'שטייט ביי הקטרת אימורים. איז אויב אזוי, איז וואס דארפסטו האבן די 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 פסוק? זאגט מען ניין, אם הוא זמר ממנו הנה מילא בחיסר, אבל יתר לא, וועגן דעם קא משמע לן. איז זאגט מען ווען ס'שטייט נאר די פסוק פון די כהן גדול, וואלסטו געזאגט, okay, איך ווייס שוין אז ערשטנס אן עבודה נישט נאר קבלת הדם אדער זריקה, איך ווייס אפילו די עצים, אפילו עבודה וואס איז נישט מרכבת הכפרה, ווען ווייס איך עס? ביי א כהן גדול און ביי א כהן הדיוט וואס טראגן נישט ער די אכט און ער די פיר, ווייל לאמיר זאגן ער טראגט זיבן און ער טראגט דריי, דאס ווייס איך. אבער וואס איז אויב ער טראגט, אז די כהן הדיוט טראגט די אכט, דאס איז א אנדערע זאך, ווייל ער טראגט זיין existing בגדים, ער טראגט אנדערע בגדים אויך, אבער ער טראגט זיין בגדי כהונה. וויאזוי ווייסטו אז ווען א כהן הדיוט טראגט מער איז די עבודה טאר ער נישט? תלמוד לומר, דער פסוק. און די צווייטע פסוק רעדט פון א כהן הדיוט. תנו רבנן, היו מרושלים. so דא גייען מיר רעדן די state פון די בגדי כהונה. יואלי perfect timing, מען הייבט אן א נייע זאך. אונז זעמער ווייטער אין די נושא פון בגדי כהונה, אז א כהן הדיוט, א כהן גדול, יעדער איינער דארפן גיין בגדי כהונה, און אויב ער גייט נישט די בגדי כהונה איז ער מחלל די עבודה. ער האט געמאכט א זריקה, ער האט געמאכט א קבלה, די עבודה איז garbage, מען ווארפט עס ארויס אויב ס'איז נישט געווען די בגדי כהונה. וואס איז די בגדי כהונה? כהן גדול אלע זיינע אכט, די כהן הדיוט זיינע פיר. און נישט מער נישט ווייניגער. ס'מוז זיין פונקטליך. יעצט, נישט נאר ס'מוז זיין פונקטליך, זיי מיר זעהן ס'טאר נישט זיין שמוציג, ס'דארף fit ן, און אויב נישט איז עס פסול, ס'איז נישט קיין גוטע בגדי כהונה. תנו רבנן היו מרושלים, אויב ס'איז געווען צו לאנג, אדער מסולקים, אדער צו קורץ, מיין מאמע פלעגט זאגן געגעטע הויזן, יא, יא, איז אויב די, יעצט די כהן גדול גייט נישט קיין הויזן, ער גייט, ער גייט, די מכנסיים קומט נישט אן ביז די floor, אבער די די פראבלעם איז נישט געגעט דארט, די פראבלעם איז איז די, ער גייט דאך א א robe, יא, ער גייט א כתונת תשבץ, so דאס דארף דארף אים fit ן. די sleeves, לאמיר זאגן, די sleeves דארפן אמאל קומען ווי נארמאל, יא, מען דארף עס fit ן נארמאל, אויב ס'איז געווען צו קורץ אדער צו לאנג, איז דאס הייסט מרושלים איז צו לאנג, מסולקים איז צו קורץ, משוחקים, אויסגעריבן, ווייל ואבד, עבודתו כשרה, איז די עבודה כשר, so צו לאנג צו קורץ אויסגעריבן די עבודה כשר, לבש שני מכנסיים שני אבנטים, אויב איז געגאנגען צוויי העמעדער אדער צוויי הויזענער, חיסר, אדער צוויי גארטלעך, חיסר אחת, יתר אחת, ער איז געגאנגען נאך א בגד, אדער געגאנגען איין בגד צו ווייניג, או שהיתה לו ריטי על מכתו, על מכת בשרו תחת בגדו, אדער ער האט געהאט א Band-Aid, וואס איז די פראבלעם פון דעם Band-Aid? אז די Band-Aid איז א חציצה תחת בגדו, יעצט again, ס'איז אין מדגיש תחת בגדו, איך ווייס נישט, איך again איך פסק'ע נישט, איך בין נישט קיין רב, אבער לאמיר זאגן אויב די אויב אויב די אויב די Band-Aid איז דא, קען זיין ס'איז נישט קיין פראבלעם. דא שטייט אויב די Band-Aid איז דא, וואס דאס איז אונטער די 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 העמד, דאס איז א פראבלעם. איז או שהיו מטושטשים, אדער ס'איז געווען אנגעשמירט, או מקורעין אדער צוריסן, ואבד עבודתו פסולה. okay, so ס'איז דא זאכן וואס די בגדי כהונה איז די עבודה כשר, ס'איז דא זאכן וואס איז פסול. כשר איז צו לאנג, צו קורץ, אויסגעריבן איז כשר. פסול איז אנגעשמירט, צוריסן, האט א חציצה, און ער גייט צוויי פון פון די זעלבע בגד, אדער ער גייט בכלל נאך א בגד, ער גייט א זייגער. יא, איז די אלע זאכן איז די עבודה פסול. beautiful. יעצט אונזער נושא דא גייט זיין געגעטע הויזן. אמר רב יהודה אמר שמואל. דיין מאמע פלעגט זיך אויך אזוי רופן אדער נאר מיין מאמע? יא פיין okay. הא? דיין classmate איז געווען actually געגעט, איך רעד נישט אין די. איז אמר רב יהודה אמר שמואל. און איז מיר מרושלים, היינט by the way האב איך געזען ס'איז א style. איך בין משוגע, איך האב עס יעצט געזען. איך האב געזען איינער גיין אויף די גאס, געהעריג, ער זעט אויס fancy, וועגן דעם פארשטיי איך עס איז א style. יא. דו רעדסט פון מיינע קינדער. אמר רב יהודה אמר שמואל, מרושלים כשרים, אזוי ווי ס'שטייט טאקע אין די ברייתא, צו לאנג איז כשר, מסולקים פסולים, אבער צו קורץ איז פסול. איך פארשטיי נישט, אבער והתניא מסולקים כשרים. אין אונזער משנה, אין אונזער ברייתא שטייט אז סיי צו קורץ סיי צו לאנג זענען ביידע כשר. און דו זאגסט מיך אז צו לאנג איז כשר אבער צו קורץ איז פסול. אמר רמי בר חמא לא קשיא, כאן שסילקן על ידי אבנט, כאן דליתנהו מעיקרא כלל. זייער אינטערעסאנט. אז אויב, פשט איז אזוי, אויב ס'איז די ריכטיגע size, יא, ס'איז די ריכטיגע size, נאר ס'איז געווארן געגעט דורך די אבנט, so לאמיר זאגן ער גייט, ער גייט א כתונת תשבץ, so לאנג, ס'קומט ביז די floor, right? meaning נישט ביז די floor, דארט ביז ווי ס'דארף קומען, יא, כ'ווייס נישט four inches פון די floor, כ'ווייס נישט פונקטליך ווי, ווי לאנג די כתונת תשבץ דארף זיין, however long ס'דארף, however long די כתונת תשבץ דארף זיין. איז איז ס'איז אזוי לאנג, ס'איז מסתם א גמרא שפעטער, איז יעצט ער מורא'דיג געדעיסט און ער האט איינגעקנייטשט די אבנית ביז ס'האט עס אויפגעהויבן, so יעצט לאמיר זאגן ער האט עס אויפגעהויבן מיט די אבנית, so דעמאלטס איז מסולקים כשרים, דאס וואס די ברייתא זאגט מסולקים כשרים רעדט אז אז ס'איז בעצם די ריכטיגע size, נאר ס'איז געווארן ארויפגעשלעפט דורך די אבנית, אבער עפעס וואס איז לכתחילה די wrong size דאס איז פסול, דאס איז תירוץ number one, אזוי זאגט שמואל. רב אמר ניין, אחד זה ואחד זה פסולים, נישט קיין נפקא מינה, ס'איז פסול across the board, ס'גייט מיר נישט אן, איז וואס מיינט אחד זה ואחד זה? רב זאגט סיי צו לאנג און סיי צו קורץ איז פסול. יעצט אונז גיימער באלד, אונז גיימער דארפן זען וואס רב רעדט פון. ווייל די ברייתא זאגט קלאר אז סיי לאנג און סיי קורץ זענען ביידע כשר. יעצט צו לאנג האט זיך שמואל אפילו נישט געדינגען אז ס'איז כשר. פיין, יעדער האלט אז ס'איז כשר, דערווייל. צו קורץ איז זאגט שמואל, אינטערעסאנט אויב קומט אז אויב ס'איז בעצם קורץ איז עס פסול, אויב ס'איז נישט בעצם קורץ איז עס כשר. רב זאגט אז צו קורץ און צו לאנג איז ביידע פסול. אונז גיימיר דארפן זען וואס טוט רב מיט די ברייתא. so לאמיר זען. רב הונא איקלע לארגיזא. ער קומט צו א פלאץ. רמי ליה בר אשפזיכני איז זיין host האט אים געפרעגט, יעצט ווען מ'רעדט אשפזיכני מ'רעדט אושפיזין, מענטשן האבן א גרויסע טעות, מענטשן מיינען אושפיזין מיינט א גאסט. אין לשון קודש אושפיזין מיינט א host, ס'מיינט נישט קיין גאסט. so ווי אזוי דאס שטימט מיט יענץ, דאס איז עפעס וואס דו דארפסט אליין אויס figure ן. אבער למעשה, פשוט טייטש אין אראמיש, אושפיזין מיינט א host. על כל פנים, איז רמי ליה בר אשפזיכני האט אים געפרעגט די סתירה, מי אמר שמואל, לאמיר ערשט גיין צו שמואל. שמואל האט געזאגט מרושלים כשרים מסולקים פסולים, והתניא מסולקים כשרים. אמר ליה בר מן הוא דשמעה רמי בר חמא. פיין, דאס איז נישט קיין קשיא. פארוואס דאס איז נישט קיין קשיא? רמי בר חמא האט beautifully פארענטפערט שמואל אז מסולקים איז נישט קיין פראבלעם. דאס וואס די ברייתא זאגט מסולקים כשרים רעדט אז ווען די אבנית האט עס אויפגעהויבן. אבער דאס וואס שמואל זאגט אז מסולקים איז פסולים מיינט ווען ס'איז באמת צו קורץ. זאגט ער, אה, דו ווילסט וויסן וואס איז שווער? רב איז ביטער, רב איז שווער, ווייל רב זאגט אז סיי צו לאנג און סיי צו קורץ איז פסול, און די ברייתא זאגט אז סיי צו לאנג און סיי צו קורץ איז כשר. וכי תימא מאי מרושלים מסולקים על ידי אבנית, ואבנית מאי גזוגז, אלא מסולקים קשה. זאגט ער אזוי, אויב דו גייסט וועלן פארענטפערן יעצט רב וועסטו זאגן אזוי, אז רב רעדט, לאמיר רעדן צו לאנג קודם, okay? אונז גיימיר זאגן אז צו לאנג שטייט אין די ברייתא איז כשר, צו רב זאגט צו לאנג איז פסול, so מ'גייט זאגן אזוי, ווען זאגט די ברייתא אז ס'איז כשר? על ידי אבנית, so ווען מרושלים איז כשר ווען ער טראגט א אבנית, דאס מיינט רב זאגט אזוי, אבנית האט די power צו נעמען א בגד וואס איז צו לאנג בעצם, און אויב if you set it up מיט א אבנית good enough איז עס כשר, ווייל סוף כל סוף די עיקר איז וויאזוי ס'זעהט אויס, איך זעה יעצט א בגד, אפילו עכט די בגד איז נאך פיר inches לענגער, אבער דו האסט ארויפגעשלעפט איז כשר, קומט אויס אז וואס די אבנית טוט איז אז די אבנית כאילו alter ט די בגד. okay, איז אויב אזוי וואס שטייט אין די ברייתא ווייטער מסולקים איז כשר? וואס וואלט דאס געמיינט? רבא זאגט דאך מסולקים איז פסולים. גייסטו זאגן אז מסולקים איז כשר ווען דו האסט עס ארויפגעשלעפט דורך די אבנית? דאס איז א סתירה, דאס איז א logical סתירה. ווייל אויב די אבנית create א situation וואס ער נעמט א בגד וואס איז צו לאנג און דו זאגסט די עיקר איז ווי ס'זעהט אויס, און וועגן דעם איז א לאנגע בגד כשר, איז דעמאלטס קענסטו מיר נישט זאגן אז ווען די אבנית מאכט עס אויסזען צו קורץ אז עס זאל זיין כשר, ממה נפשך, דו דארפסט pick ן א זייט, וואס טוט די אבנית? ניין אבער ס'טוט פארקערטע זאכן, דו קענסט מיך נישט זאגן אז א אבנית, א בגד וואס איז צו קורץ ווייל דו האסט אים ארויפגעשלעפט מיט די אבנית וועט זיין כשר, און ווייל ווייל ס'איז בעצם די ריכטיגע size, און at the same breath וועסטו מיך זאגן אז א בגד וואס איז עכט צו לאנג, meaning אויב אונז גיימער based אויף די true size פון די בגד, איז וואלט וואלסטו געדארפט זאגן אז א מרושלים זאל זיין פסול דורך די אבנית. so דו קענסט אדער גיין אויף די optics, אדער קענסטו גיין אויף די true size. אויב דו גייסט אויף די optics, איז דעמאלטס מרושלים דורך אבנית איז כשר, מסולקים דורך אבנית איז פסול. אויב דו גייסט דורך true size, וואלסטו געזאגט אז מרושלים אן א אבנית איז פסול, און אפילו מיט א אבנית איז אויכעט פסול, ווייל למעשה true size איז עס פסול, ס'איז נישט די ריכטיגע size. און מסולקים, קיצור, דאס איז די פראבלעם. זאג מיר אלא מאי, אלא מסולקים קשיא. אמר רב זירא, רב חדא תנא, רב זעט נישט דא צוויי הלכות, רב זעט דא נאר איין הלכה, מרושלים שסילקן על ידי אבנית כשר, מרושלים און מסולקים איז איין הלכה, אז מרושלים על ידי מסולקים איז כשר, לעולם וואס רב זאגט איז אז אונז גיימיר אויף די optics, אונז גיימיר נישט אויף true size, איך care נישט, און ממילא. איז אויב די אויב ער גייט א בגד וואס איז צו לאנג, וואס מען האט אויפגעהויבן דורך די אבנט און ער זאל fit ן, וועט עס זיין כשר. דאס זאגט די ברייתא. און וועגן דעם אויב עפעס אויב עפעס איז צו לאנג אן אבנט, אדער עפעס איז צו קורץ, עפעס איז צו קורץ, בין כך ובין כך. וואס? יא, אבער אפילו עפעס איז צו קורץ מיט אבנט, לויט רב דאך זיין פסול. כ'הער נישט. יא, אייניג, מיין שאלה איז אזוי. נו מנין? אפשר קען מען גיין נאך אביסל. אביסל, אביסל. לאמיר גיין נאך אביסל. א משהו. נאך נאך דריי פיר מינוט. דאן קען נאך דריי פיר מינוט. מען וואלט קענט בעצם זאגן סליחות היינט. איך וויל זאגן ס'איז דא איינער וואס זאגט סליחות, אונז האמיר א discount אבער זאגט נישט. זאגט די גמרא, אמר רב ירמיה מדפתא, מרשלים שלא סילקן, אויב ס'איז צו לאנג, יעצט again ווי מ'האלט יעצט, אויב ס'איז צו לאנג לויט רב על כל פנים, אויב ס'איז צו לאנג און דו fix סט עס מיט די אבנט, אה, so אונז גיימיר יעצט צו לאנג בכלל, ס'איז צו לאנג. so וואס האבן אונז געזען? די ברייתא לכאורה זאגט ס'איז כשר, צו לאנג, און רב זאגט אז ס'איז פסול, ס'איז נאר כשר מיט א אבנט. רב לערנט די ברייתא אנדערש, אבער אזוי האבן אונז געלערנט. זאגט די גמרא אז מרשלים שסילק, ווי זעמיר אונז? שלא סילקן, תנאי, ס'איז א מחלוקת תנאים, דתניא, אין הלכות ציצית, על ארבע כנפות כסותך, אז מ'דארף לייגן ציצית אויף א בגד פון ד' כנפות. נו, ארבע ולא שלש, וואס איז א בגד וואס האט נאר דריי און נישט מחויב אין ציצית? זאגט גמרא אינו אלא ארבע ולא חמש, א בגד וואס איז א pentagon, א בגד וואס האט פינף corners, וואס איז מיט א בגד וואס האט פינף corners, איז ער מחויב אין ציצית אדער נישט? איז די הלכה איז, איך וועל זאגן יעצט סתם אזוי ווי די הלכה איז, די הלכה איז אז ס'איז מחויב אין ציצית, איז מען דארף נאר לייגן ציצית, מען מעג נאר לייגן ציצית, נישט בל תוסיף, מען מעג נאר לייגן ציצית אויף פיר פון די פינף corners, אבער די בגד איז מחויב אין ציצית. יעצט, זאגט די גמרא, so דו האסט ארבע, און דו האסט decided ארבע מיינט להוציא דריי, פארוואס נישט? אפשר קענסטו זאגן להוציא פינף? ניין, זאגט מיר איך קען נישט זאגן להוציא פינף, ווייל כשהוא אומר אשר תכסה בה, אשר תכסה בה מיינט לכאורה anything וואס דו האסט דיך צודעקן מיט, איז איז על בעלת חמש אמה, איז דאס מיינט אפילו עס האט פינף corners. הא מה אני מקיים ארבע, און וואס אויב אזוי שטייט אין די פסוק פיר, פיר קען נישט מוציא זיין פינף, ווייל פינף שטייט נישט קיין אשר תכסה בה, מוז איך זאגן ארבע ולא שלש. זאג מיר איך פארשטיי נישט, מה ראית לרבות בעלת חמש להוציא בעלת שלש? דו האסט צוויי choices, דו קענסט מאכן פונקט אזא פארקערטע game, דו קענסט זאגן אז פינף זאל זיין פטור ווייל שטייט ארבע, און דריי איז חייב ווייל שטייט אשר תכסה בה. ס'שטייט נישט די פסוק, דו קענסט טון פונקט פארקערט, מה ראית? זאג מיר אם ארבע אני בעלת חמש, שיש בכלל חמש ארבע. כ'וועל זאגן פארוואס, ווייל פינף האט פיר, פינף זאל זיין מחויב אין ציצית, ווייל די תורה זאגט אז א בגד וואס האט פיר כנפות דארף ציצית, א בגד וואס האט פינף כנפות האט פיר כנפות? יא, האט פיר, איז אויב בכלל חמש ארבע וועגן דעם זאל זיין מחויב, א שלוש איז בכלל נישט אנגעקומען צו די זאך, און מוציא אני בעלת שלש שאין בכלל שלש ארבע. דאס איז ברייתא number one, exhibit A. so exhibit A האט געזאגט אז ס'יש היות יש בכלל חמש ארבע, וועגן דעם איז זאג איך אז אשר תכסה בה מיינט א בעלת חמש. וואס איז מיט שלש? שלש האט נישט ארבע. די צווייטע ברייתא איז תניא דאך, על ארבע כנפות כסותך, ארבע ולא שלש, ארבע ולא חמש. אה, די צווייטע ברייתא זאגט אז ארבע ולא חמש אויך. איז די צווייטע ברייתא זאגט קלאר אז א בגד פון פינף כנפות איז פטור פון ציצית. נו וואס איז די מחלוקת? מאי לאו בהא קמיפלגי. מר סבר יתר כמאן דאיתיה, מר סבר מר סבר כמאן דליתא. די די שאלה גופא, איינער האלט אז ווען ס'איז דא, meaning אזוי, אונז קוק מיר אן די בגד יעצט, האט ער פיר כנפות אדער נישט? די בגד פון פינף, האט ער פיר כנפות? so איין ברייתא זאגט, ער האט פיר כנפות, דאס אז ער האט פינף, די פיפטע מאכט אים נישט אויס פיר, ער איז four plus one. און ממילא ווען ער זעהט עפעס עקסטער, די עקסטער טוישט נישט די nature פון די גאנצע זאך. און וועגן דעם לאמיר זאגן אויב דיין בגדי כהונה איז נאך פיר inches לענגער, איז ער זעהט נישט כאילו דו האסט נישט קיין בגדי כהונה יעצט, ער זעהט אז דו האסט בגדי כהונה וואס האט א plus plus four, איז ער נישט געפערליך. דער וואס זאגט ארבע ולא חמש, וואס האלט אז א בגד פון ד' פון ה' כנפות איז פטור פון ציצית, איז ווייל ער האלט אז די גאנצע nature פון די זאך האט זיך יעצט געטוישט און ממילא ווען א כהן האט לענגערע בגדים איז עס פסול, ס'איז נישט קיין בגדי כהונה. זאגט די גמרא מאי לאו בהא קמיפלגי, זאגט די גמרא ניין, לא, כולי עלמא כמאן דאיתיה דמי. כולי עלמא אז ס'איז יא, אז ס'איז יא דא, און וועגן דעם איז עס פסול לכאורה. יא? יא. זאגט די גמרא, ניין ניין ניין, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איך מאך, איך מאך, איך מאך, איך מאך, איין מינוט. יא, איך מיין מ'האט גוט געלערנט. זאגט די גמרא, שאני הכא, ס'הייסט כדאיתיה, און ממילא וואלט עס דארף זיין פסול. יא, אונז האבן דאך געשמועסט אז אויב אונז האלט מיר דאיתיה, אויב מיר זאגן מיר יתר כמאן דאיתיה דמי, איין מינוט, לאמיך עס זען. so אויב די, נאכאמאל, so אויב די האלטסט, וואס האבן אונז געזאגט א second צוריק? אויב די האלטסט אז אויב די האלטסט כמאן דליתא איז דעמאלטס איז עס מחיוב, אויב די האלטסט כמאן דאיתא דעמאלטס איז עס פטור. ווייל דעמאלטס איז דא א איבעריגע זאך, און דעמאלטס ביי בגדי כהונה איז אויך א פראבלעם. יא אזוי ווי אונז האבן געזאגט, זייער גוט. זאגט די גמרא, לא, כולי עלמא כמאן דאיתא דמי, שאני הכא דרבי רחמנא אשר תכסה בה. לעולם כמאן דאיתא דמי. און וועגן דעם ביי בגדי כהונה איז עס א פראבלעם. און וועגן דעם ביי ציצית איז עס אויך א פראבלעם. ווען דו האסט פינף כנפות לכאורה וואלט עס געדארפט זיין פטור פון ציצית. אבער זאל איך טון? ס'איז דא א איבעריגע פסוק, ווי פסוק זאגט אשר תכסה בה. אשר תכסה בה מיינט אז ס'איז דא א געוויסע בגד בעצם וואס וואלט ווען געדארפט זיין פטור ווי די תורה וויל מרבה זיין. און ער איז דעם בגד. ואידך, דער וואס האלט כמאן דליתא, האי אשר תכסה בה, ניין sorry, ואידך, האי אשר תכסה בה מאי עביד ליה, יא דער וואס האלט אז ס'איז טאקע פטור, איז וואס וואס טוט ער מיט דעם? מיבעי ליה לכדתניא וראיתם אותו, פרט לכסות לילה, אז א כסות לילה איז נישט מחויב מיט ציצית ווייל מ'קען נישט זען ביינאכט. או אינו אלא פרט לכסות סומא, אפשר מיינט עס די כסות פון א סומא וואס איז בלינד ער קען אויך נישט זען, אפשר איז זיין בגד פסול, אמר ניין, כשעומד אשר תכסה בה, הרי כסות סומא. ומה אני מקיים וראיתם אותו פרט לכסות לילה. again, האמער דא א ריבוי מיט א מיעוט. אונז האמער וראיתם אותו וואס איז ממעט איינער וואס קען נישט זען, אונז האמער א ריבוי אשר תכסה בה. איז די גמרא מיט מרבה איינעם איז מוציא די צווייטע, איז די גמרא איז מרבה א סומא און מוציא לילה, איז די גמרא קענסט דאך טון פונקט פארקערט, די גמרא מה ראית לרבות כסות סומא להוציא כסות לילה, די גמרא מרבה אינו כסות סומא שישנה בראיה אצל אחרים ומוציא אינו כסות לילה שאינה בראיה אצל אחרים. אז א סומא וואס אנדערע זעען אים, אים איז בכלל וראיתם אותו, טאקע ער קען נישט זען אבער אנדערע זעען אים יא, און ממילא איז ער בכלל וראיתם אותו איז ער מחויב אין ציצית, אבער ביינאכט וואס קיינער קען נישט זען, איז ביינאכט איז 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 זאגט מען וראיתם אותו פרט לכסות לילה ווייל קיינער קען נישט זעהן, מה שאין כן א סומא, א סומא איז אשר תכסה בה איז ממערב אשר תכסה בה. זייער גוט האבן גע cover ט אלע bases. און ווי מען שטייט יעצט, again, די גמרא, לאמיר גיין פשוט מאכן א סיכום פון די וואס מען האט געזעהן ביז יעצט, דאס. אונז האמיר גערעדט פון בגדי כהונה, און אונז האמיר גערעדט פון לאנגע בגדי כהונה. צו לאנג, אויב די בגדים זענען צו לאנג איז געשטאנען אין די ברייתא אז ס'איז כשר. רב האט געזאגט אז ס'איז פסול. די איינציגסטע וועג ס'איז כשר איז על ידי אבנט, סילקאן על ידי אבנט. פיין. די גמרא געוואלט זאגן אז ס'איז מחלוקת תנאים. אז מחלוקת תנאים זאגט אז אז די מחלוקת תנאים זאגט אז ביי ציצית א פיפטע, די שאלה איז אויב א פיפטע corner מאכט עס אויס ד' כנפות אדער נישט. אונז האבן געזען א מחלוקת צוויי ברייתות. די גמרא געוואלט זאגן קען זיין דאס איז די מחלוקת אויב עקסטרא איז כמאן דאיתא אדער כמאן דליתא, האט די גמרא געזאגט ניין, לעולם כולי עלמא מודה כמאן דאיתא, און ס'וואלט יא געדארפט זיין א פראבלעם, אבער אבער ס'דא עקסטערע פסוק אשר תכסה בה. finished. און דער מאן דאמר וואס זאגט אז אז ס'איז אז ס'איז מחויב אין ציצית, זעהט עס פון אשר תכסה בה. וואס טוט די מאן דאמר וואס איז פטור פון ציצית? וואס טוט ער מיט אשר תכסה בה? להוציא כסות לרבות כסות סומא. איז אויס? ניין.